Sel pühapäeval räägime Eesti parlamendi liikmete kirglikust elust. Seal tõstati endal rahulikult õllepudelid ette ja võib-olla keegi võttis veel mingi klaasikese. Pilatese koolitaja ja treener Britt Normet päästab eestlasi. Et me keha sureks siis, kui on õige hetk, aga mitte, et me ei hakka surema juba 50-selt. Seljavalu kätte, kaelavalu kätte. Muusikat teevad saates kolm meest ja üks naine. Nii väike joolen kaitsta ei saa, et me rehid säästa mind. Me alustame pühapäeva hommikul kell 10.